Halo teman-teman, ketemu lagi bareng gue, aku dan kamu. Oke, sambil istirahat, karena dari pemukiman sampai ke sawah itu lumayan menanjak teman-teman ya. Dan ini cuaca lagi mendung, eh, hujannya lagi mendung, terus lagi berkabut di sekeliling. Lalu tetesan air embun, nggak embun ya, tapi hujan tapi kecil teman-teman ya. Eh, dan ini lokasi seperti biasa, tempat saya bermain di saat kecil, di saat saya lagi asik-asiknya bermain di alam teman-teman, karena saya suka alam dari dulu. Eh, apa ya? Bisa sekalian sambil kita duduk istirahat di sini ada pucuk putih lantoro, dan ini bisa dimakan teman-teman ya. Bagusnya ini dicuekan sama sambal nih, lebih enak lagi. Wangi. Jadi kali ini sekalian jalan-jalan, ajak teman-teman bermain di sawah dengan suasana hujannya, sambil herping, sambil mencari sesuatu yang bermanfaat untuk bisa dikonsumsi, untuk bisa dimakan teman-teman ya. Rasanya hambar, cuman wanginya itu khas banget teman-teman. hmm. Kalau dicuekan sama sambalnya enak banget. hmm. Seperti ini teman-teman, sogok ini. Ini enak banget teman-teman, wangi. Oke teman-teman ya, sekalian teman-teman jalan-jalan sambil melihat-lihat pemandangan di sekitar. Dan di sini ada sejenis hewan tanah, mirip di film apa gitu ya, film apa nggak tau lah, pokoknya mirip di film. Ada film yang hewan tanah yang menjadi besar. Nah di sini ada teman-teman nih, saya kasih unjuk. Nah ini teman-teman nih, tuh, ini nama jenisnya hewan undur-undur. Ini cara mancingnya seperti bisa menggunakan hewan lain lagi, atau bisa menggunakan undur-undur lagi, diikat pakai apa namanya, pakai tali yang harus cukup tipis teman-teman ya. Ini berisi semua, cuman harus pelan-pelan gitu teman-teman ya. Coba kita ambil ya. Mana susah ngorek-ngoreknya teman-teman ya. Jadi ini harus dipancing, harus dipancing dengan cara menggunakan sama seperti itu lagi. Guys, di bawah sepertinya ada makanan. Kita makanan apa itu? Pastinya kelapa. Kita cari teman-teman ya. Kita jalannya guys.
Nah guys, kita menemukan kelapa di bawah. Tuh, ini masih utuh sayang tuh. Masih ada dalamnya. Tapi ini airnya nggak tahu air hujan, nggak tahu air kelapanya. Sepertinya air kelapanya teman-teman. Dan ini harus disongkel menggunakan pisau. Nah, caranya seperti ini teman-teman ya. Tuh, sebenarnya ini bisa dicongkel menggunakan ini kelapanya lagi, cuman ini udah agak keras teman-teman. Jadi harus seperti ini tuh. Jadi kalau di alam itu segala sesuatu yang masih bisa dikonsumsi itu masih bisa dimanfaatkan teman-teman. Tadi sebenarnya saya ada rencana mau ke gunung teman-teman ya. Cuman dikarenakan cuacanya nggak mendukung, dikarenakan ini cuacanya tengenahan guys. Kalau yang ini kita buka ya. Kalau dibuang gitu aja sayang. Udah kecampur air hujan anjing. Kita buka nih kayak gini teman-teman nih. Ini sayang teman-teman. Jadi jeruknya itu dalam itu masih lumeho. Kebuka. Tuh guys, ya kan? Ini masih lumeho. Jadi ini bisa digunakan dengan cara mengeruknya dengan ini teman-teman tuh. Seperti ini. Pakai cangkang ya. Nah, kayak gini teman-teman. Dikeruk kayak gini. Tuh. Jadi ini nggak perlu ngambil kita naik pohon, lu dari bawah aja kita sudah mendapatkan ini. Bagusnya ini pakai ngeliwet teman-teman ya. Bodo amat lah, mau ada semutnya kek. Ini
sudah habis guys. Ya, game over. Dan kita sambil jalan-jalan ke sebelah sana teman-teman ya, ke sawah sambil lihat-lihat pemandangan di sawah sambil cari makanan lagi. Oke, mudah-mudahan hujannya nggak terlalu besar, tapi kita coba aja untuk jalan ke sana. Yuk, ikuti saja teman-teman. Oke. Nah teman-teman, biasanya kalau di sawah sudah dipacul seperti ini, sudah dicangkul dan sudah berair, biasanya akan tumbuh jenis hewan sawah, padi, itu seperti ini teman-teman nih. Nah, hewan ini tutut, tapi dikarenakan sekarang baru dicangkul, jadi pertumbuhannya belum banyak teman-teman. Kita cari lagi ya. Jadi kalau kita dapat ini, kita makan, kita ambil, lalu kita rebus, kita akan masak. Nah, kalau tidak dapat, kita cari yang lain. Nah, teman-teman, kita sudah mendapatkan sejenis hewan sawah, tutut, cuman dikarenakan kemarin musim kemaraunya panjang, jadi untuk pertumbuhan ininya langka, teman-teman nih. Tuh, ada yang cuman kecil-kecil. Tapi kalau banyak untuk dimasak lumayan ini. Oke, kita lanjut. Guys, kita mendapatkan jamur, apa namanya, jamur. Kita mendapatkan jamur yang tumbuh di sela-sela, apa ini namanya, jerami. Jadi beda teman-teman ya. Kalau jamur yang numbuhnya di tanah itu lain lagi. Kalau jamur yang numbuhnya di bekas pemotongan padi, di jerami tua kayak gini, ini udah busuk, maka akan tumbuh apa namanya, jamur-jamur yang tumbuh alami dari apa namanya, jerami tersebut, seperti ini teman-teman. Kita ambil nih. Nah teman-teman ya, kita dapat tuh besar lagi. Nah ini, oke, satu ya. Nah di belakang saya ada lagi nih. Nih, nah ini nantinya yang nah ini maka akan tumbuh seperti ini. Nah ini nanti kita masak teman-teman ya. Nah ini juga ada, tapi ini sudah pada apa namanya tuh, sudah pada busuk. Tapi kita ambil saja lah ya, batangnya ini masih bagus. Nanti kita cuci dulu. Kita cari lagi, mudah-mudahan ada di sebelah sini. Nah ada teman-teman tuh, cuman tertimbun. Nah ini tertimbun pohon-pohon tuh, kita ambil saja. Coba kita cari, kita sisir ke sebelah sini, barangkali numbuh. Ini lumayan besar teman-teman tuh. Nah ini kakinya. Nanti kita masak ya. Nah ini apa? Oh ini juga ada ya tuh. Cuman ini baru numbuh kecil. Oh
Jadi kita cari lagi. Sepertinya habis guys. Oke teman-teman, yang tadi kita jamurnya kita petik, lalu kita cuci dulu biar nanti kita masak. Kita bersihkan dari kotoran tanah sama jerami yang nempel di bagian kakinya teman-teman. Ini sudah bersih satu. Udah. Kalau ini bagian batang atau kakinya. Sudah kita dapat, sudah kita bersihkan, kita cuci, lalu kita bungkus pakai daun dulu teman-teman ya. Kita ambil daunnya. Ini sebagai apa namanya, wadah atau piring. Kita bungkus seperti ini, lap biar tidak jatuh. Lalu sekarang kita olah teman-teman ya. Yuk ikuti saja. Nah teman-teman, kita bikin tungkunya di sini saja. Kita bikin tungku di sini. Biar kenapa di sini, supaya tidak ada angin yang begitu kenceng. Jadi menjaga kelembaban. Kita siapkan dulu. Kita menggunakan pohon kelapa, butiran kelapa yang sudah nggak ada isinya, biar kita bisa manfaatkan. Kita bikin dulu ini. Oke teman-teman, kita keluarkan dulu bumbunya. Kita iris bawang seperti biasa. Ada minyak goreng, sudah menjadi tradisi guys. Lalu kita keluarkan dulu bawang merah sama bawang putih. Di sini sudah azan asar teman-teman ya. Kita kasih segini bawang putihnya. Kita kasih 2.
Gimana, Pak? Menuju Papasakan. Menuju ada konten video. Well, kita iris-iris dulu bawang putih, bawang merah. Ini tadi saya nggak bawa itu teman-teman ya, nggak bawa talengan, jadi kita menggunakan ini saja. Kita iris-iris. Jadi ini masak ekstrim ala Silambeta ya guys. Dan kita ngambil temen nasinya, enggak temen nasi karena nggak buah nasi ya teman-teman ya. Sudah selesai teman-teman ya untuk pengirisan bawang. Lalu kita iris cabai. Ini cengkeh ya teman-teman ya. Kita iris biar agak-agak pedas gitu teman-teman ya. Ini baru guys. Jadi kalau musim hujan kayak gini teman-teman tuh. Kita iris. Sudah teman-teman ya. Lalu sekarang kita iris-iris apa namanya jamurnya, pinggirkan dulu. Kita iris-iris ininya karena kalau langsung digebrusin gitu kurang padat teman-teman tuh. Jadi kita kelupas-kelupasin seperti ini. Tuh, kayak gitu teman-teman ya. Kayak gitu. Ini udah agak lembek teman-teman ya. Karena kayak sepertinya udah lama nih. Ini yang tadi teman-teman ya. Ini enak banget tuh ngelupasinya teman-teman tuh kayak gini. Set tuh. Kita potong jadi 3. Kita buka lagi. Kita buka lagi di bagian paling enak teman-teman nih, yang paling bawah nih. Kita copotkan tuh. Ini badannya cukup lumayan teman-teman ya, tuh putih. Ini dagingnya tuh. Jadi ini jenis jamur yang bisa dimanfaatkan dimakan teman-teman ya. Karena ada beberapa jamur yang memang tidak bisa dimakan. Jadi kalau dimakan itu, kalau di hutan itu harus pandai-pandai memilih. Oke, sekarang kita mulai untuk menyalakan tungkunya teman-teman.
Saya nyalakan menggunakan eh, daun kelapa kering karena ini fungsinya eh, sangat tepat jika untuk menyalakan api dalam kondisi buru-buru. Jadi ini saya menggunakan sebagai alas atelnya, tadi saya nggak bawa atel untuk penggorengan, jadi saya menggunakan piring. Jadi ini piring ini buat zaman dulu ya, kalau di kampung itu lebih khas banget kalau makan alasnya itu piring yang terbuat dari piring seng katanya, kalau orang tua bilang. Sudah menyala teman-teman. Jadi sambil nunggu ininya, kayunya terbakar dulu, kita tiup-tiupin jadi supaya panas. Apinya sudah menyala, kita mulai saja teman-teman ya. Pertama-tama kita masukkan dulu katelnya guys. Besar. Lalu kita masukin minyak goreng. Ini saja. Supaya waktu penggorengan bawang merah, bawang putih guys. Ini sebagai sendok ya teman-teman ya, karena tadi saya nggak bawa sendok, kita manfaatkan yang ada di alam saja. Kita tes untuk memasukkan bawang merahnya, ternyata belum guys. Sepertinya sudah matang minyaknya guys. Kita masukin ya. Mulai. Sudah matang guys. Lalu kita sekarang masukin ini guys, yang tadi kita kupas-kupasin. Kita kupas-kupasin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masukin lap ini, lap. Adabnya. Lalu kita bumbunya kita dekatin. Kita masukin cabai yang tadi kita iris-iris teman-teman ya.
Kita tunggu teman-teman ya, sampai ini mengelupas sampai matang. Oh iya, kita kasih dulu bumbu. Oke. Biasa bumbu yang sudah tidak asing lagi. Biasanya saya menggunakan bumbu yang di saset teman-teman ya, tapi dikarenakan udah murah guys, jadi sekarang mah nggak bawa keju guys. Kita kasih ini supaya tololnya bertambah guys. Kita tunggu sampai ini matang. Karena masih keren sebagai ya guys. Tuh. Jadi ini sudah bumbunya ini sudah meresap. Kita cobain ya guys. Ini sendok dari kerajaan Jintomang nih guys, sendoknya nih. Udah mateng guys, cuman keasinan. Orang bilang kalau selalu masak asin itu pengen kawin gitu, mau nikah lagi lah, boro-boro mah guys. Udahlah, kita angkat aja ya, karena ini udah mateng. Ini sebagai alasnya guys tuh. Ini sebagai alas. Oke, kita naikin ke sini. Nah guys tuh, set, alasnya di sini. Set, ini alas termahal yang pernah ada nih guys. Lalu ini sendoknya juga sendok termahal yang pernah ada. Bismillahirrahmanirrahim. Yang di rumah pasti ngetes nih guys. Wangi, harumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Suapan pertama buat besti-besti yang ada di rumah. Bismillah. Buset. Cuman sayang aja keasinan guys. Itu. Ini yang tadi yang blunder guys. Ini sendok berikut garpu ya. Ada wangi-wangi jamur yang nggak hilang, tapi tetap gurih, lezat. Lalu ada kriuknya ada, gurih jelas dari becin ya, dari bumbu penyedap rasa. Bawaan tekstur ininya kriuk, kenyal. Andai saja ini asinnya dikurangin, kayak lebih enak nih. Air ini nggak pakai, kita pakai keju guys. Jadi tadi aing poho jadi tadi gua tuh lupa buat bahan nasi.
pakai nasi lebih enak lagi nih. Sedapnya. Jadi itu yang barusan suara dinosaurus, guys. Hmm. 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 Sisa sedikit lagi, guys. Ini masih enak banget. Jadi beginilah di alam, apa yang kita petik, apa yang kita masih bisa dimanfaatkan. Oke teman-teman, untuk video kali ini kita sudahi dulu perjumpaannya. Dan sampai berjumpa lagi di video yang akan datang. Apa saja sih yang bakal kita dapat, jenis makanan apa saja yang bakal kita dapat, nyangkut yang bakal bisa ditemukan di alam. Buat teman-teman yang sudah mampir di channelnya Lameta, terima kasih, hatur nuhun. Selalu ada doa terbaik dari saya, dari teman-teman juga. Tetap berkarya selagi kita sehat. Sange, sabenya. Kan main guys, serius enak banget ini. Oke dadah, sampai gitu dulu. Semoga menghibur teman-teman, dan semoga buat teman-teman di rumah yang tadinya tidak enak makan bisa menjadi enak makan. See you, dadah, assalamualaikum. Nah guys, jadi di kampung itu kalau habis makan ora udun, ora enak nih guys. Nah kalau di kampung ketika merokok itu cocoknya ya seperti ini guys.
menggunakan lintingan tembakau. Jadi ini cocok dengan suasana atau udara yang ada di pelosok, teman-teman. Enak banget. Jadi ini udah sekitar jam 4 lewat. Apa jam 5 lewat, nggak tahu lah. Ini mati guys, harus diganti dulu baterainya. Ada yang kurang, harusnya sambil merebus air teh, jadi sambil menikmati pemandangan ya teman-teman. Kasih lihat teman-teman. Jadi di sana itu, ini Gunung Ciremai teman-teman, di atas nih. Nah, ini ada pemukiman. Ini namanya daerah Cikijing, sama ke arah sananya Kuningan teman-teman. Jadi sebentar lagi kita pulang teman-teman ya. Kita menghabiskan dulu tembakaunya. Hisapan si madu rasa guys. Jadi wargi-wargi anu nyimak nanti mana wae bangga silahkan komen di bawah teman-teman ya. Anu di Jawa Barat, Jawa Baratna, se-Indonesia na anu lagi merantau, anu menuju merantau di Arab Saudi, di Taiwan, di Hong Kong, di Jepang, di Amerika, pokoknya mah sadunia. Salam santun di abdi Wilujeng Patepang di channel anu Dipika Cinta.